Yn Nadolig hwn, does gan 65 miliwn o bobl ddim lle i'w alw'n gartra. Gan ffoi, tywyllwch, trais ag ofn, maen nhw'n chwilio am ddiogelwch a lloches. Os credwn ni nad oes awnelon ni ddim â hyn, bod y broblem yn rhy fawr, yn rhy aniben, yn rhy ddyrus, rydyn ni'n anghywir. Cafodd Iesu ei hun I eni yn nhlodi'r preseb a nad oedd lle iddo yn y llety. Pan oedd yn faban newydd I eni, bydd rhaid i'w rieni ffoi efo fo i'r Aifft mwyn dianc rhag frenin oedd am ei ladd. 2000 o flynyddoedd yn ddiweddarach, chydig sydd wedi newid I filiynau sydd yn ffoi rhag gwrthdaro ac argyfyng. Ond y mae llyfr Eseia yn yn hatgoffa ni bod y bobl oedd yn byw yn y tywyllwch wedi gweld golau llachar. Mae gobaith, a daw y gobaith hwnnw o Dduw. God shows what is possible by taking the worst we can think of and showing that even there some deep possibility is always alive. The deep possibility that is God's own unbroken love and commitment to the world. Jesus told us that if we want to do something for Him, we should feed the hungry and welcome the stranger. If you did it to one of the least of these, you did it to me. Yn Nadolig hwn, mae person dynol arall eich angen chi. Dyn neu wyn, cyfoethog neu dlawd, mae pob un wedi greu yn elw Duw. A gallach chi a'ch eglwys fod yn oleufa o obaith a thania goleuni iddyn nhw ar gyfer dyfodol disgleiriach. Gallach chi oleuo'r ffordd. Os gwelwch yn dda, rhowch yr hyn allwch chi i'n Hapêl Nadolig. Diolch yn fawr I chi.